Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцу вайна, зудчо ламаз дар, и маьждиге яхар хьокъехь. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зудчунна маьждиг чохь деш долчу ламазалла дезох ду шен кертахь деш долу ламаз. Шен кертахь цо ламаз дар, маьждиге яхана цигахь дечулла дезох ду цуьнан иза. И шен кертахь дечулла дезох ду цуьнан, и шен чохь цо и дича. Шен чохь динчулла дезох ду цуьнан иза. Шен цу хӀусамера, шен къаьстина йолу шен чоь ю, шен билгалъяьккхина йолу чоь. Цу чохь цо и дича. И гуттар а дезох ду цуьнан боху. Вуьшта аьлча, маьждигехь жамаӀатца дина долу ламаз божарша стагана 27 даржа лакхадолуш далахь а, зудчунна шен чохь дича, иза дезох ду маьждиге йогӀучулла, маьждигехь дечулла. Ткъа кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تمنعوا إماء الله من بيوت الله». АллахӀан лайш, إماء الله аьлча буьйцуш, лайш зударшна лелош долу дош ду, лай вай стегаршна дагӀахь. И АллахӀан лайш, и зударий АллахӀан хӀусамашах юха ма бетталаш боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и Пайхамар аьлла хиларна, иштта билгалдаьккхина хиларна, шен эмгараллина зуда маьждиге яхийта ца лууш волчу Ӏумар-Хаттаба, иштта кхиболчу асхьабаша Пайхамар яха а лууш, цигара ма сецае бохуш хилча, нийсса Пайхамаран бӀоста вала йиш ма яц. Шайн эмгараллица дуьстича, шайна и лууш доццушехь, Пайхамар и аьлла хиларна, юха ца тохара цара зударий. Кхин а дика аьлча, хӀара дерриге дийцина волчу Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь, цуьнан маьждиг чохь, и хьалха а волуш, тӀаьхьахӀиттина асхьабаш болуш, царна тӀаьхьахӀиттина зударий болуш, дийнахь пхиъ ламаз дора. Терахь ца дора деккъа, я рузба ца дора деккъа. Мелхо дийнахь пхиъ ламазан, Ӏуьйра, делкъа, малхбуза, маьркӀаж, пхьуьйра, пхиъ ламазан зударий маьждиге богӀуш бара. Церан ур-атталла юкъа тесна и бой а яцара. Цундела дӀасакъастийна бара божарий хьалха, зударий тӀехьа. Амма и юкъаметтиг ларо езаш йолу, дино ларйина йолу юкъаметтиг ларйойтуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, божарий тӀаьхьаехар, ламаз дина ваьлча, ша меттера, шен меттехь сацар деза хилар дуьйцуш, тесбахь хьо волччохь даккхар, тӀехьа дӀа ца хьежар, сиха ара ца лелхар, а зударий сиха шайн ламаз ма-диннехь дӀабахар. Шайн чоьнаш я бойнаш тийса агӀонаш, я шайн и ца хиларна, иштта юкъаметтиг, вуьшта аьлча, муха и юкъаметтиг ларйора, амма и шен чохь дар дезох ду и ламаз бохуш волу пайхамаран тӀаьхьа а хуьттуш маьждиге богӀуша, дийнахь хӀора дийнан пхиъ ламазан богӀуша зударий бара, цхьа зуда яцара. Царна юкъахь пайхамар шен хӀусамнаной а цхьаьна болуш. Шун шен хӀусамнаной а цхьаьна болуш царна юкъахь. ТӀаккха муха кхета деза вай цу дерригенаха? Бахка беза зударий маьждиге я ца беза? Шен чохь дича, дезох хилча, тӀаккха шен чохь дан ца деза цо и терахь дерг, и ламаз дерг, и рузба дерг? Шен чохь дар волий дац цуьнан иза дезох хилча? Цхьа ца оьшучигахь чӀогӀа деза долчун тӀаьхьа довла вай. Иза тӀаьхьа довлар а ца хуьлу динаца, шен буста беза нийса бустамца дустча а. Шайн хетарш царна цхьацца юкъаметтера шена езаш йолу меттиг схьа а озо, хӀокху пайхамар чохь дича дезох ду ца боху? Боху. И чохь дича дезох ду бохуш волчу пайхамарна тӀаьхьа хуьттуш бара цуьнан шен зударий а маьждиге богӀуш. Цунна хӀун до ахьа тӀаккха? И аьлла волчу пайхамар бохуш дара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цига яха гӀерташ йолу зудчунна ца оьшу хьо хьайн чохь Ӏе, дан хӀума дац зудчо, шен чохь товш ю, аьлла, и юхатоха йиш ца хилар, и оцу пайхамара аьлла дара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А цхьана пайхамара дийцина ду хӀара дерриге. ТӀаккха юкъара хьайна дезарг хьаозо дезаш дац, хӀара дерриге цхьаьна тоьхна, нийса дуста дезаш ду, хӀун ду кхунах лууш дерг, я муха лело дезаш ду иза. Вуьшта аьлча, цхьана томур вай дийцина долу, Дала охьадиллина долчу хьукманна бӀостдовла йиш яц вай, цхьана замангахь, я цхьана махкахь, я цхьана хьолехь, Дала охьадиллина долу хьукм. А дуй хӀокхахь Дала охьадиллина хадам бина хьукм? Дац. Зударий маьждиге бахка мегар дац аьлла хьукм дац хӀокхузахь охьадиллина. Деза дерг дийцахь, и деза дерг ду, дийцинарг хӀокху агӀор а, вукху агӀор а. И деза дерг далахь, иза тӀаккха хийцадала йиш йолуш ду, хьоле хьаьжжина, хене хьаьжжина, меттиге хьаьжжина, и хийцадала йиш йолуш ду. ТӀаккха и тахана вай долу хьолаца дуста дезаш ду ахь, и деза дерг хьо къасто гӀерташ валахь. ХӀокхахь хаттар дан а дац, зударий маьждиге бехка мега я ца мега бохуш долу хаттар дан а дац ислам динехь. И ца мега аьлла, цхьа а меттиг, цкъа а цхьа а Ӏелам стаг, цхьа а хьадис, цхьа а дан а дац иштта. Хаттар ша къовсам миштехь бу, деза дерг хӀун ду цуьнан? Шен чохь я маьждигехь, деза муьлхарг ду цуьнан? Ас тӀехь бу къовсам. А деза дерг а, вай иштта цхьа ша даьккхина хаттар дийцахь, зудчун шен чохь дар ду-кх дезох. Дика ду. Зудчун шен чохь дар ду терхьа а дезох, ламаз а дезох, рузба а дезох. Я рузба дан ца до цо чохь, шен делкъа ламаз до, шен чохь Ӏар ду цуьнан дезох бохуш болу и вай зударий чохь буй уьш кхидӀа? КхидӀа йолчу хенашкахь чохь буй уьш? Уьш царна туькана баха а мега, царна базар баха а мега, царна балха баха а мега, царна лула-кула, доттагӀий, бевзаш, безарш, вовшах кхеташ, самукъана арабовла а мега, парке баха а мега. А маьждиге аьлча зуда чохь Ӏан езаш ю. И мича динера ду? И мичара даьлла ду вайна? Кхин а тӀе и зударий чохь Ӏар дезох ду, цара шайн чохь дича дезох ду бохуш долу хаттаре а, хьо нийса хьаьжжича, хьо нийса дуьстича, цу заманга юха а вахана, цу заманга юха а вахана, хьо нийса дуьстича, и зударий, и шайн чохь Ӏаш болу зударий, муха дара церан чуьра хьал? Тахана хьуний, суний ца девзаш долу дин девзаш бара уьш. Хьуний, суний дуьйца а ца хезна долу хьадисаш дагахь, вайн умматана и хьадисаш хьадийцина болу зударий бара уьш. Ӏаиша, масала, хьалацахь, уггар дукха хьадисаш дийцина зуда ю иза. Тахана вайна хезна а доцуш долу хьадисаш дийцина. Цуьнан и чохь Ӏийча, маьждиге яхча, цуьнан галдала хӀума дац. И санначун шен чохь Ӏийча, дезох ду эр ду вай. Амма шен динехь нийса ламаз дан ца хууш, я царна хьеха божарий а боцуш чохь долчу хьолехь, зуда чохь Ӏан еза аьлчахьана, ас тӀехь чекхдолий дерриге а. Зудчун чохь деза ду аьлчахьана, ас тӀехь чекхдолий дерриге а. Хьайна дезарг юкъара хьаозийчахьана, цу тӀехь дӀадоьжуш ду и дерриге а. Цу замангахь болу зударий, Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударша шайна къастийна мажлис еш, царна динах дерг хьоьхуш, динах дерг Ӏамош. Божаршна дуьйцуш ма ву хьо даиманна, тхуна ца дуьйцу ахь цкъа? Оха хӀун де? А зударша цу тайпа дерг олий пайхамаре, пайхамара божарий боцуш зударшна шайна мажлис еш, дин дуьйцуш царна, динах дерг царна Ӏамош. ТӀаккха и церан хӀусамдай, церан дай, церан кӀентий бу, и пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гонахьара тӀе а оьхуш, и чохь дин дӀадуьйцуш берш а. Девзаш ду царна вуьшта аьлча, цу динах дерг, тахана вай дешчарна а ца девзаш дерг. Мелхо а вай Ӏелам нах цхьаьна цаьргара Ӏемаш, церан зударшкара Ӏемаш. Кхечу масаллица аьлча, табиӀинашна юкъахь хилла волу СаӀид ибн Мусайяб, шен цхьана мутаӀеллиме шен йоӀ цо яхийтинчу хенахь, шолгӀачу дийнахь хӀокхуьнан шайх ву, хӀокхо ялийначун да. ШолгӀачу дийнахь шен дарсе ваха аьлла, кечвала ара волучу хенахь, хӀусамнанас хотту: «Ахь хӀун до?» «Муха хӀун до? Дарсе воьду-кх. Хьан ден дарс дац маьждиг чохь? Дарсе воьду-кх, хӀинццалц со ма воьдура». ХӀусамнанас охьахаа олу. «ХӀун дан воьдуш ву хьо?» СаӀид ибн Мусайябера Ӏилма схьаэца воьдуш ву-кх сийлахь табиӀичуьнгара. ХӀусамнанас охьахаа олу. И цуьнгахь долу Ӏилма дуй ахь, цуьнгара хьаоьцур долу Ӏилма, и ша дерриге шегахь долуш долу ша Ӏамор ву хьо хаьа волу. Иштта зуда юй ахь чохь сецош ерг? Ахь я мегар дац бохуш ерг? Чохь йича деза ду бохуш ерг ахь? Шен чохь хила еза зуда бохуш ерг ахь? Иштта зуда юй иза? Вукху агӀор дерзадо вай, хьо цунна реза вацахь. Муьлхха а асхьаб ахь схьалаьцча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен болх балахь, шен некъ балахь, шен гӀуллакх далахь, ас дерригенна юккъехула хан кара а еш, и хан яккха а йоккхуш, со молла хила гӀерташ ваций, со пхьар хила гӀерташ ваций ца бохуша, шен динах дерг Ӏамо, Пайхамар хьалха мажлисе, Ӏилман мажлисе, дарсан мажлисе охьахийша, хан карош, цуьнгара Ӏилма схьа а оьцуш, иза юха чу а хьой, шена дезарг а ца дуьйцуша, Пайхамар ма-дийццара, юха чохь дӀадуьйцуш, и шен доьзал берг, шен хӀусамнанерг охьа а хаа бой, царна дин дуьйцуш, динах дерг Ӏамош, ламазах дерг, мархах дерг, кхидолчух дерг, диннам, ламаз мархи тӀехь чекхдолуш ма дац, и цу динах дерг дерриге царна Ӏамош, царна хьоьхуша, церан чохь шайн хӀусамдай бар, церан дай бар, церан вежарий бар, церан кӀентий бар. А иштта буй, зударий шайн чохь хила беза бохуш болу божарий тӀаккха? Бу бахахь, кхидӀа-м дуьйцур дац вай, ур-атталла мархи баттахь мукъана, маца тӀаьххьара, муьлха дийнахь, хьайн доьзалца охьа а хиъна, хьайн хӀусамнана, хьайн йоӀ, хьайн нана, йиша охьа а хаийна, маца динах дерг а хьовсал, ламаз иштта дан деза шуна, марха иштта кхаба деза шуна. Адамашца юкъаметтиг иштта хила еза шуна, Ӏибадат дерг иштта ду шуна, кхидерг вуьшта ду шуна, маца тӀаьххьара маца дина ахь иза? Муьлхачо дина иза? Муьлхачо дина вай хаттар муха дийр ду? И дан хьайна девзаш вуй хьо бохуш долу хаттар ца хуьлу цул хьалхара? И царна дийца цкъа хьуна хьайна довза ца деза? Хьайна девзаш вуй хьо и дийца? И девзаш валахь хьан хан а яц, йиш яц бохуш, болх некъ эцна лелаш волу. И хан ялахь хьо дуьйцуш а вац, я и девзаш валахь. ТӀаккха ахь далош дерг зударий чохь Ӏан беза бохуш дерг, и цхьанна кепара, цхьанна кепара оцу дин гуранаш чу хӀоттош долу къамел дац иза. Иза деккъа шена дезарг юкъара схьаозош деш долу къамел ду. Цундела дин иштта ловзош дац. Дин иштта шена луучу агӀор дӀасакхуьйсуш дац. Кхин а коьртаниг аса дерригенал а коьртаниг. Цхьа бусулбанийн махкахь Ӏаш хилча а дара иза иштта. Амма бусулба махкахь боцуш, керст махкахь, керст нахана юкъахь Ӏаш болу нах, суна ца хаьа. И шайн зударий, и цу маьждиге уьш ца багӀахь, уьш текхош, уьш цхьабало гӀерта дезаш болу божарий, цу хӀуманна дуьхьал муха хуьлу? Церан коьрташ чохь хьажа лаьара суна хӀун ду. Цкъа чу а ваьлла, цхьа хӀума дӀасахьажа лаьара суна. Царна дин довзан кхоьруш бу? Бу. Теший хьо, бу аьлча. Цхьаболу божарий боккъалла а шайн зударшна, шайн наношна, шайн йижаршна, шайн йоӀаршна дин довзан кхоьруш бу дукха чӀогӀа. Довзахь хаа ма гӀай, шайн пал хир буй. Хьо хӀара дан дезаш ю, хьо дӀасаца езаш ю, хьо кхахь хӀара ду бохуш чу воьдуш. Рузбанехь, маьждигехь, дарсехь дийцинарг юкъара шена дезарг хьа а оьцуш дӀадийца йиш хир ма яций? Эй, иштта хӀара ма бахара цо. Иштта дерг ма ду динехь, хӀокху хӀара аят ма ду, доган хьадисан хӀун до аьлла, дийца ваша дуьхьал яла, тӀаккха бал ма хуьлу. Цундела цхьаболу божаршна ца лаьа. Кхуза бало ца лаьа, я бохкийла ца лаьа. Мелхо шайн чохь хуьлийла лаьа. Зуда чохь ю меттиг, дика ду зуда чохь ялахь меттиг. И туькана ара йолчу хенахь олий ахь иштта? И базар йоьдучу хенахь олий ахь? Балха йоьдучу хенахь олий ахь? Лулахошка йоьдучу хенахь олий ахь? До парке ара йолчу хенахь олий ахь? До цхьана кхечахьана олий ахь? Ца олу цигахь, маьждиге йоьдучу хенахь олу. Цигахь оьшуш дац зуда чохь хила еза. Кхетий тӀаккха бахьана кхузахь, и маьждиге ярах доьзна дац, бахьана цхьана кхечу хӀуманах доьзна ду. Амма хьайн луъург хилийта. Хьайн луъу ахь яийтар, ца яийтар, чохь сацаяр, хьан гӀуллакх ду, хьайх жоп лур ду. Делахь а дин цӀарца ма дийца иза, и кхераме ду. Дин тӀе ма кхийда. Дин тӀе хьайна деш долу до цхьа аят такхадай, цхьа хьадис такхадай, йоккхахь, чохь дича деза ду баха. Вай чохь цо и дан а ца до, ахь хӀун деза дуьйцу? Чохь цо и дан а ца до, ахь а ца деш долу. Ахь хӀун деза хилар дуьйцу, чохь дича деза ду? Цул кхуза еана цо дича доккха гӀуллакх дац и хьуна а, цуьнан а. Цундела ахь дийца, я хьайн да хьайн чохь кхочуш ахь хӀун а дахь а, дин цӀарца, дин цӀарца цу хӀуманна тӀе кхийдар дуй, иза кхераме ду. Дин цӀарца ма кхийда цу тӀе. ХӀун а далахь, ас, суна иштта дора, ас иштта дийр ду, хьайн луъург леладехьа. Хьоьга бехк баккха, хьоьга хӀума баха цхьа а вац. Хьайн жоп лур ду ахь, хьайн хьесап ду ахь, хьайн каш ду ахь, хьайн къастор ду ахь. Делахь дин цӀарца ахь дийцча, ахь нахана питана до. أفتان أنت؟ Хьо нах къехкош, питана деш ву хьо, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И чӀогӀа кхераме ду хьо бахьанехь, хьан дош бахьанехь, ахь хӀара динехь иштта ду аьлла олуш долу цхьа хӀума бахьанехь. И зуда елахь, и саг валахь, цхьаъ кхузара къаьхкий, цхьаъ кхузара цхьана денна а юкъара волий. И миччара далахь а, дикачу меттера, хьуна тӀехь дукха йоккха жоьпалла ю хьуна, цунах ларло. Цу жоьпаллаха Далла хьалха чекхвала и чӀогӀа хала хир ду хьуна. И ахь олуш долу дош, ахь олуш долу дош, и ахь цхьа дош аьлла, хӀокху Ӏиттарш ю, хӀокху цатам бу, хӀокхахь аьлла, масане къаьхкий цхьа адам, жоьпалла хьуна тӀехь ю хьуна. Далла хьалха жоп дала дезарг хьо ву хьуна. Цундела хьайн чохь дан хьайн луъург дан йиш ялахь, яцахь а, и хьан гӀуллакх ду, делахь а пайхамар дуьйцуш долу нахана питане ма хила. Нахана, нах дикачух къахкош ма хила. Дин юкъара хьайна дезарг схьаийзош ма хила. Дин юкъара и дин хьайна дезачу агӀора кего гӀерташ ма хила. Керстанийн махкахь, бусалба махкахь ду иза. Керстанийн махкахь вехачун гуттар а чӀогӀа ду-кх иза тӀаккха. Динах дерг, ур-атталла шена девзаш воцуш волу борша стаг, и хӀусамда валахь, и да валахь, и ваша валахь, и чохь дийца а шена девзаш воцуш, я довзахь дуьйцуш воцуш волу ша. Бусалба бохуш цӀарца дӀалелаш ма ца тоьа. Цу и динах дерг и Ӏамо дезаш, и хьеха дезаш ма ду. Ма ца яьккхина ахь и хан тӀаьххьара хьайн доьзалца? ХӀун хьехна ахь тӀаьххьара? Хьуна марха дохош долу белхаш девзий ур-атталла? Хьанна девза марха дохош долу цхьаъ, шиъ, кхоъ, 10 аьлла охьадагардан? ХӀокху хӀумано марха дохадо аьлла, хьанна девза уьш? Хала хир ду жоп, дуй? ТӀаккха ахь зуда маьждиге яха ца еза баха. Зуда чохь хила еза баха. Айхьа дуьйцур ду баха. Ахь хӀун дуьйцу, хьуна марха хьанна дохадо ца хаьа. Хьо шарахь мархи бутт кхобуш ву, хьуна марха хӀун дича духа а ца хаьа. Хьан хийла марха хир ду тӀехдолуш, хьайна доьхний а ца хууш. Хьан хийла цу мархана юкъахь хир ду, хьуна тӀе гӀуда кхетта, хьайна кхеттий а ца хууш хьо дӀалелаш. Хьуна мархи бутт кхаьбча а ца волуш, кхин кхаба дезаш марханаш тӀе а эгна меттигаш хир бу хьан, хьуна дуй а ца хууш. ТӀаккха ахь хӀун дуьйцу чохь? Чохь дуьйцу-м хир ду ахь хьайна луурге, хьайна хетарге. Амма вай хоьттург дин ма ду, дин дуьйций ахь? И дийца девзий хьуна тӀаккха? Ламазах дерг, суннатехь, дуьххьара дуьйна чекхдаллалц, ламаз иштта дан дезаш ду аьлла, хаьий хьуна дийца? Айхьа и дан а. ТӀаккха ахь муха дуьйцур ду и чохь? А пайхамар вац хьоьга бохуш верг, и зударий маьждиг хьокъехь дийцина волу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вац хьоьга бохуш верг: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора а Ӏу ву шуна, шайн Ӏуьнналлах шуьга жоп доьхур ду шуна аьлларг. Хьо вацара Ӏу, цу хьайн хӀусамненан а, цу йоӀан а, цу ненан а, цу йишан а Ӏуьналла хьуна тӀехь дацара, динах дерг царна Ӏамадар. Вай тохара дийцира дукха хан йоцуш. Хьо царна юург латтийчхьана волуш вац, и юург-м бежнана а латтайо. И дац уьш кхабар. И церан динах дерг, АллахӀа хьоьга дина долу омра хӀун дара? «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Шаьш жоьжахатенах хьалха даха, чекхдели. Нохчийн динехь. А Делан динехь чекх ца даьлла. «وأهليكم» баха. Шаьш а даха жоьжахатенах хьалха, шайн доьзалш а баха жоьжахатенах хьалха баха. А муьлха хӀума царна боккхуш ву хьайн доьзал жоьжахатенах хьалха? Ур-атталла уьш терхи бало а ца лууш, я бахкарна кхоьруш, шайна лиъна уьш бахкахь а, уьш рузбе бахкарна а кхоьруш, уьш дарсе бахкарна а кхоьруш, уьш Къуръан Ӏамо бахкарна а кхоьруш волу муьлха хӀума царна бохуш бу хьан уьш жоьжахатенах хьалха? Муьлха хӀума царна? ХӀун дин ду ахь царна дуьйцуш дерг хьайна а ца девзаш долу? ХӀун Ӏибадат ду ахь царна Ӏамош дерг, марзош дерг? Ва керстанахана юкъахь Бехаш долу нах, кхин хӀума ца хилчи, зударий вовшах кхетча хуьлуш долу, церан эладита дерг, церан гӀийбат дерг, церан и дех дӀа. Довза ма девза вайна. Цига бен вовшах кхеташ болуш болу зударий, ойла е, шо, 2 шо, 10 шо, 15 шо дӀа а доьдуш Ӏаш ву, динах дерг я хьо дуьйцуш вац царна, я иш дуьйцур дуьйцучи буьгуш вац хьо, бигар хӀунда дуьйцур ду, бахийта реза а воцуш хилча? Оцу кепара лаьтташ ду хьал. Амма муьлхха хӀума царний, я муха кепара хила деза цуьнан кийрахь долу дог? Муха хила деза? И маьждигам, оцу маьждиг чуьра арабовлуш бу къонахий. И къонахий кхиош болу зударий цу маьждигашкара арабовлуш бу. Маьждиг чу ког баккхарна хьо кхоьруш йолу зудчун, цуьнан хьалхара къонахий кхиа хала хир ду тӀаккха. Цигара ца бовлало и къонахий тӀаккха. Цу маьждигаца доьзна ду иза. И маьждига ахь Ӏибадат деш хьо ца хилчи, хьо цу чохь хилар, и ша кепара хьуна даган паргӀато луш, хьуна синтем тӀебуш, хьуна дага ийман агӀо хьан таеш, хьо цу чохь хиъна Ӏар а цхьана Ӏибадат долуш ша кепара хӀусам ю и маьждиг. И вай гӀовгӀа еш, гӀовгӀа йо аша бохуш, реза ца хуьлуш болу и кегийрхой, и вай бераш олуш, бераш дацара уьш, къанбелла нах. Уьш кху чохь хилар ниӀмат ду. Делахь уьш кӀезиг бу кху чохь. И гӀовгӀа вай лаеш ю. Уьш до бахана спортзалехь хилча лов вай и гӀовгӀа. Уьш бахана паркехь хилча мега вайна и гӀовгӀа. Амма маьждигашкахь хӀунда бац уьш? Буьйсанашкахь хӀунда бац уьш? Рузбанашкахь хӀунда бац уьш? Дарсанашкахь хӀунда бац уьш? Цхьа масех хамо шен тӀаьхьатосий валлош верг бен хӀунда бац бисинарш? ГӀовгӀа ю, араваккха, дӀаваккха, тӀетоха, охьакагве. ТӀам тӀера лоций, текха а веш, ара кхуссу, кхин цкъа а цу чу вогӀур воцучу кепара. Цундела ван а ца вогӀу. Цундела ван а ца вогӀу, ца гина хьуна. Баккхий берш хийла вай. Кхузза, кхин гена а ца доьлху, кхузза хиларг аца маьждиг кертахь а вогӀий, шен цхьана гӀуллакхана. Хьакхаьчна хьуна со аравалахь, олу. Вай муха аравала, маьждиг хьан чу волахь? Хьан чу вогӀур вацара, со аравер вацара хьо хала далахь. Хьуна хӀун ду ца хаьа бахьана. Тахана ахь ма-кхоссара цхьамма аракхоьссина ву и маьждиг чуьра. Кхин и цкъа а цу чу гӀур волуш вац. Дакъа охьа а диллина, докъа ламаз дан, и дакъа цуьнан чу дахь. Иза шена чохь жимма садисахь, охьакхаьчна цу тӀера чу са ван хьожур вара иза. Иштта ду вай хьал. А иза бӀостанехьа хила дезаш дерг ду цу маьждиг чохь. Кхиа везаш ву и доьзалхо а. Цу маьждиг чохь хила безаш бу и зударий а, и божарий а. Цу маьждиг чохь хила безаш бу и цхьа доьзал, берриге а уьш цхьа доьзал болуш, тӀаккха хуьлуш ю и марзо. Цу маьждиг чохь тасаделла долу вежарий вежаралла далахь, зударий йижаралла далахь, и ду и бакъ долуш долу вежаралла. Ислам дино тӀехьоьхуш дерг. Хьуна кхана соьма тӀе ма-даьллехь, ямарт долуш доцург. Иштта кхин дӀадех. Цу маьждигашна вай къам санна, суна схьахетарехь, гена къам, генара къам хир а дац. Цундела Дала до Сибрехера цӀа даьхкина даханчу юкъахь дӀа ма даьхнера вай къомера и маьждигаш. Вай тӀаккха кхетта а дац, тохара дех дийцира вай цунах. ТӀаккха вай кхетта а дац. ХӀинца вайгара дӀадаьккхичи, цхьаллиг цхьа цецвала хӀума а дац. Вайна догӀуш латтош дац АллахӀ вайгахь маьждигаш. Шен къинхетаме хиларна дуьтуш ду. И маьждиг цундела вай дӀатаса езаш йолу меттиг яц, цунах нах къехко безаш йолу меттиг яц. И верриге а тӀегулвала везаш йолу меттиг ю. Шен доьзалца цхьаьна схьаван везаш йолу меттиг ю иза. Бераца, хӀусамненаца, йишаца, ненаца схьаван везаш йолу меттиг ю и маьждиг. Хьо маьждиг чу веача, тӀаккха а хьуна цу чохь цхьа томехь доцург нислур дац бохург а дац. Делахь, цхьа томехь доцург, хьайна ца там берг нис ма-деллехь, цхьаннера дош ма-хезнехь, хьо вада веза бохург а дац. Базарахь цигара ца води хьо, туьканахь хьайн нисделча ца води хьо, паркехь нисделча ца води хьо, изза зударшна а. Цундела Вуьшта аьлча, цу хьокъехь хьайн чохь, хьайн луъу агӀор ахь куьйгалла леладахь а, жоп хьайн хир ду хьан, цу жоьпах мелла а атта а хир ду хьуна тӀехвала, чекхвала. Амма и хьайгара цу кхетамаца ахь нах къахкабахь, я цу хьайна хетарца, хьайнаш бахка хьайна ца лаар аьлла, кхинаш а бохка ца луийла, бохкийла ца лууш, ахь цу кепара тӀехьехахь, я дин агӀо ахь йийцахь, хьо дин тӀе хьайна ца хуург дуьйцуш, дин тӀе харцо юьйцуш ву. Ткъа иза АллахӀаца накъост лоцуш деш долчу ширкалла а доккхох долу къа ду. Иза чӀогӀа кхераме дерг ду. Цунаха чӀогӀа ларвала везаш ву. Маьждигаха къехка дезаш дац вай. Маьждиге дӀагулдала дезаш ду мелхо а. Маьждиге богӀурш юха муха беттар бу, цига ца богӀурш бало хьажа дезаш хилча? И бахкарна ма ду ниӀмат. БогӀурш юха бетта дезаш дац. И ца богӀурш хӀун дина, и марздина, и хаздина, уьш кегийнаш балахь, уьш зударий балахь, уьш бало агӀо лело безаш ду. Деза дерг, тӀаьххьара аьлча, деза дерг, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, догахь хьадисехь дийцинарг, деза дерг дар шен чохь хилар, шен чохь цо и дар. Делахь а, и Пайхамар и чохь юьйцуш йолу зуда, и муха зуда яра хаьий хьуна? Иза я базар, я туькан, я гӀуллакхан, я балхан, я лулахошка аьлла, я хьошалла аьлла, цхьана метте 24 сахьтехь чуьра ара ког ца боккхуш йолу зударий бара. КхидӀа долу дерриге гӀуллакх шан лела а мегаш, маьждиге яца мегаш, и дозалла дац хӀокхахь цхьанна кепара, цхьанна агӀор дуста догӀуш. Кхин а тӀе, тахана хьой сой хӀунда вуьйцур ву вай Ӏелам нахана, Ӏилма схьакхачийна болу зударий бара, цу динах дерг. Вай Ӏелам нахана ца девзарг царна девзаш болу зударий бара. Уьш маьждиге ца баьхкича, царна довзара шайн дин. А буй цу тайпа хьан зударий? Вай чуьра зударий. Кхин а тӀе, и Ӏилманца берриш а бацахь а, церан чуьра божарий бара цу Ӏилманца. ХӀора дийнахь шен доьзалца охьа ца хууш божарий бан бацара, царна дин дийца, царна дин Ӏамо, царна хьарам-хьанал дерг билгалдаккха. Царна динах дерг довзуьйтуш, динах дерг керла дерг хьоьхуш царна. А вуй хьо иштта? ХӀара дерригенах бӀаьргаш къевлина, хӀара дерригенах хӀокху вай дийцинчу юкъара, дагардинчу юкъара цхьаьллиг цхьа хӀума хьайн чохь кхочуш хилла а доцуша, юкъа меттара ма чӀогӀа зудчо ламаз шен чохь дича дезох ду аьлла, и карийна хьуна. И кара ца дина, и дегӀан лаамо деана хьоьга иза. Деанехь, хьайн дегӀан лаам хьан гӀуллакх ду, делахь а дин тӀе ма кхийда. Иза ларде, иза чӀогӀа кхераме дерг ду хьуна. Цунах жоьпалла йоккха ю хьуна. И ахь буьйцуш болу, и ахь кхуссуш йолу, и цхьа шеко, хӀокхахь хьадис ма ду, пророк сказал, аьлла цхьа, хӀун ду ца хууш, дуй ца хууш, мичара ду ца хууш, хьайна цхьана карийна долу хьан деана иза. И бен ахь мер кӀел а тоьхна, зудчо хьажал чохь дича деза ду боху аьлла. Ахь мер кӀел тухуш долу хьадис бахьана долуш, цхьаъ йогӀучеран чохь сецна, я йогӀур йолчеран ойла дӀахьуьйзина, я йогӀучеран юхакхетахь, жоьпалла тӀаккха йоккха ю хьуна тӀехь. Далла хьалха жоьпаллехь хьо ву тӀаккха. Пайхамар мелхо а, вай ма-аллара, и дийцина волчу пайхамар Делан хӀусамашах юха ма бетталаш и зударий ма бохура. И зударий, и пайхамар дийцина болу, цуьнан шен хӀусамнаной а цхьаьна вай хӀинца ма-дийццара. Ма бара пайхамар маьждиг чу. Цхьаъ-шиъ яцара. Цхьаъ-шиъ яцара. И цу маьждиг, и тӀехье ах агӀо, ах дакъа дӀалаьцна зударий хуьлуш бара маьждиг чохь. Зударий хуьлуш бара, дин тобанахь ара а бовлуш. Зударий хуьлуш бара. Маса хуьлуш бара, хаьий хьуна? Дин хӀора дийнахь, Дала доуьйту хӀора дийнахь пхиъ ламазехь. Цхьана рузбий, терахьий дацара, пхиъ ламазехь. Иштта ду динаца долуш долу хӀума цу хьокъехь. Тахана вай долчу хьолаца динаца я божарий, я зударий динах дерг девзаш боцуш, я божарий, я зударий ийман агӀо, дин агӀо, уьйр, марзо хила езаш йолу иза йоцуш Ӏаш дехаш долу вай, керстанийн махкахь вехачун кхин иттуза чӀогӀа догӀуш ду иза. И шен тӀаьхьенна сагатдан, ша мичча хенахь дӀавалахь а, шен доьзал муха кхиор те шен зудчо аьлла, я и шен доьзал юкъара болу зудабераш, шен нана елахь, йиша елахь, царна сагатдан дин агӀо мила хир техьа аьлла. И сагатто дезаш, и дин агӀо церан уьйр латтийта, дин агӀо йолу марзо церан хилийта, и церан даг чуьра дӀа ца ялийта, И бусулба ву баьхчахьана дийнахь ламаз до бохуш пхиъазза корта биттича хуьлуш яц и марзо. Цундела и марзо церан хилийта, уьш бало безаш бу. Деза дерг хӀара санна долчу хьолаца, уьш деза дерг дуьйцучохь дац, уьш бало безаш долу хьал ду. Ма-дарра аьлча, уьш бало безаш долу хьал ду. Вай иштта дика дийцахь-м, пурба ца делча, уьш бахка безаш йолу меттигаш хир ю цу юкъахь. Дала шен динах дерг, иза Ӏамадар, и довзар зудчунна тӀехь ваджиб ду. ТӀаккха цуьнан ца яха бакъо ю хьуна. И чохь Ӏан езаш ю хьуна, нагахь ахь хьоьхуш делахь, вуй хьо хьоьхуш? Вацахь, тӀаккха ахь бехк ма билла. ТӀаккха цхьаъ дан дезаш ма ю иза. А хӀусамдас пурба ца ло суна. ХӀан дин ламаз, нийса ламаз дан ца хаьа. Муха хӀусамдас пурба ца ло? Дала пурба ма делла хьуна. Хьал и хьуна моьттург дац. Хьалла хӀокхахь ма вай дикка кӀорге кегадахь. Вай-м реза хир дац, вай кӀорге кегадахь ма, хьан куьйга кӀелара додуш ду хьуна хьал. Ӏад ца Ӏа, вай ма-дарра дуьйцур ду иза. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.